Biswajit Debbarma thokai haino hai teibo kwbangma wansa tei Tiprasano constable group C ni chakri rinai hinwi nai masani thani 3 lakh tei masani thani 4 lakh khe rang pachjon ni thani namani je ni yakni rang na borok bai manjakkha bo. Obono karwi bo Simna constituency ni kwbangma Tiprasa rokno bo chakri rwnai hinwi nai kok kotor kotor sawi nai masani thani aroni je borokni aroni no rang heklai nai thokai thokai rang nakha. Doctor Biswajit Debbarma hinwi saichungno bo chongwi nawi nai para para guri auto rwnai, bus rwnai, lama swlamwi tei je gari rok rwnai hinwi nai bo thokai thokai rang namani no to obono to social media o kwbangma jaga no nugwi mano na. Phiya bo o gari rwnai hinwi rang namani o aswk bai tongya bo ta khe borok rokno thang thang chakri rwnai, police chakri rwnai, o hai chakri rwnai hinwi bo 3 lakh 4 lakh rang hai khe nawi no tongo. O hai khe rang namani no khoroksa Munda bosongni borok bo hai khe rang namani bo je rang naphuru hai khe bo kok rwphuru je nokno chakri rwnai hai rwnai hinwi je kok rwphuru video recording khaina mano obono tabuk social media side o upload khai kheno obo tabuk belai kheno viral wngwi bo tongkha. Tabuk hinkhe je borokni aroni rang hai khe thokai nao tei hai khe police chakri rwnai hinwi rang namani yagulo jephuru o borokni merit list phaiya kheno o borok thamchi hai khe bo joliwi nai bo je kok rwmani chakri rwnai hinwi je rang namani kok samani obono video no upload khai rwkha norok o video no ang ri rwano naidi. এই লাস্ট আবার এখন এই লাগি নিয়ে এটা যা ব্যবস্থা করলাম করে মানে আরে শুনো, এটা লাগি আমি আমার একটা মানে এরা তুমি, আমি তো তোমরারে আমার ভাইয়ের মতো দেখি। তোমরা আমারে ই কথা কওন লাগে নি? আমি কিতা, আমার চিন্তাধারা কিতা? আমার চিন্তাধারা তোমারে চাকরি দিলেই শেষ হয় না। আমার কথা শুনো না। তুমি চাকরি পাইলে তোমার এরিয়া ডেভেলপ হইব নি? হয়তো না। শুধু তোমার ফ্যামিলি ডেভেলপ হইব। আরো অনেক কিছু করতে হইব। ওই চিন্তাধারা নিয়ে তোমরারে চাকরি এখন দিব। আরে, তুমি এখানে এইসব কথা শুনলো কেডা? এরা কইছে আর কি। হেরা কইলে কিতা হইব? হেরা কি চাকরি দিতে পারবো নি? আমি গলা কাটিয়ে ফাটাই দিব, হেরা যদি চাকরি একটা দিতে পারে। দেখো, আমি চাকরি পাঁচজনরে দিমু সিমনা এরিয়াতে, পাঁচজনই পাইবা, তোমারে কয়ে দিমু, আর কেউ পাইতো না। আমি যে লোকরে চাকরি দিমু, এটাই পাইবা, আর কেউ পাইতো না। তারা কেটা? তারা থাকবো নি তারা? তারা থাকবো নি? এই সিটে কেটা দাঁড়াইব ভবিষ্যতে? নেক্সট কেটা আইব? তারা কেউ থাকতো না। আমি চাই বাঙালি থেকে মুক্ত হইতে হইব আমরা, বাঙালি জাতি থেকে মুক্ত হইতে হইব। ওই বাঙালির কুত্তা, বাঙালির তারার চক্রান্তে এই সব কাজ করতেছে তারা। পার্টি বুঝছেন নি? চক্রান্তে। তে এখানে তোমরারে পাঁচজন চাকরি দিমু, তুমি লিস্ট পরে কথা কমু। পাঁচজনরে চাকরি দিমু, তুমি দেখবা, পাঁচজনের বেশি পাইতো না। মোবাইল ওখানে আছে। মোবাইল ওখানে আছে। ও দইখানে, ঘরে আছে। আমি যামুগা, আমি পরশু দিন নামু তোমরার বাড়ি। আমি আজকে মিটিং আছে গুলিরায়। নাকি টিভি আমার প্রেসার করতে যায়, আরে তোমার কিতা দাঁড়া আছে। আমি কই কন্ট্যাক্ট করে না, কন্ট্যাক্ট হয় না, আমি না, এখন ফোন ঢুকাইছি, ভাঙে গেছে না। ও, এটা তো টাওয়ার পাইছে না, ওই ফোন কিনছিলাম, বুঝছেন নি? ওই টাওয়ার আয় না। এখানে সিম ঢুকাইছি, দেখতে টাওয়ার আয়। Hinkhe dolongno nugwi mankha na Doctor Biswajit Debbarma borok rokno bwswk kok kotor kotor sa tei bo sao je bo Simna area ni only pachjon se chakri manai hinwi nai. Bo sao je Simna area o je bo jena rwnai je bo select khainai pachjon candidate simi se chakri manai hinwi, oboni sara tei kebo aro jeswk phano naidi norok kunu din phano naidi chakri manglak hinwi bo direct boni khuk baithangno sao norok recording video o nugwi mano na. Dolok sana thangkhe ta bo obo camera o simi si kaisa borok se haikhe boni recording khlaina rwgo. Norok uansuk naidi bo o kaisa jaga ya kwbangma jaga no koijon no thani bahai khe rang nakha na oro chakri nai nokno jekhe phano phainai ni je chakri namani merit list no bung phainai hinwi sabo sabo no bo rang nakha obo to gonna no kwrwi. Dolok norok o Doctor Biswajit Debbarma hinwi nai je rang thokai tongmani chakri rwnai, gari rwnai, lama rwnai hinwi je rang thokai namani o Biswajit Debbarma no tamo sana muchung obono no comment khai sana ta pokdi. Tei bo kunu jaga phano gari rwnai chakri rwnai hinwi rok kunu thokainani rwnai tongkha norok oro bo thangwi nai kasodi boni je o raida se samung khaimano kasodi.